Мин хос эһэм Лаврентьев Афанасий Гаврильевич. 1916 сыллаахха төрөөбүтэ. Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылааҕа. Кадровай булчутунан үлэлээбитэ. Көһөрүллүүгэ Кэбээйи улууһугар барбыта. Көһөрүүгэ сырыттаҕына биир ытык кырдьаҕас кэлэн, дьон хоргуйан өлөн эрэр. Биир сылгыны ытан биэр диэн көрдөспүт. Эһээм сөбүлэһэн, оҕонньор эппитин оҥорбут. Сүүрэн иһэр сылгыны биирдэ ытан ылбыт. Эт сытын ылан, балаҕантан дьон сыыллан тахсан эккэ тиистэринэн түһэр эбиттэр. Ону оҕонньор тайаҕынан дайбаан тохтотолообут. Оҕонньор махтанан, саппыйаҕа кыра, сэмсэ эт ойо быһан биэрбит. Ону тутан баран дьиэлээн истэҕинэ, биригэдьииргэ тутуллар. Ол түмүгэр үс сыл хаайыыга олорон тахсар. Дойдутугар төҥнөн баран колхозка үлэлиир. 1905 сыллаахха эбээбин Александра Герасимовнаны кэргэн ылар. 1951 сыллаахха эһээм Лаврентьев Афанасий Афанасьевич төрүүр. Атаҕастабыллаах кырдьык туһунан мин эһээм кэпсээбитэ. Киһи өйүттэн санаатыттан сүппэт. Сүрэхтэн сүппэт өйдөбүлү үүнэр көлүөнэ ыччакка иҥэриэ. Уоттаах сэрии кэмигэр улуу кураан кэлбитигэр күһүн эмиэ баччаларга кыһын кэлэн эрдэҕинэ көһүү диэн суостаах дьаһал алаас ыалларын аймаабыта. Кыһын этиҥ эппитинии, халлаан сууллан түспүтүнүү, иккис сэрии буолбутунуу, алаас чуумпу ыалыгар бу соһумар дьаһал этэ. Кэбэлийэр ыраах Кэбээйигэ, эрэйдээх айаннаах Эдьигээҥҥэ, будулҕан буурҕалаах Булуҥҥа көспүттэрэ ытыы-соҥуу, туустаах харах уутун тоҕо. Онтон ыла алаастара бу санаарҕыы турдахтара.